¡Qué rico huele aquí! Una tarde de lluvia en la cocina, Dani y Sofía ayudan a mamá. Con sus manitas baten la mezcla, hacen un pastel de zanahoria especial. El corazón de Dani se llena de amor. ¡Qué suerte tengo!, piensa, y abraza a mamá. Gracias por este momento tan especial.